Nangmah i hun ton dan hmasa berin tu hnai thil thleng kha hmasa mi han hrilh hmasa thei ngem? Ole. Ka chan na hian Bible chang run kan chiar hmasa nga. Exodus bung 20 chang 16 ah chuan i veng te dawt in hek suah ti ni. Dawt thu ka sawi dawn lo a. Amah chu a nihna lai tak kha ka sawi dawn ni. Amah chu hi hei thu hi ka sawi dawn chuan ka unaute leh ka chipui ten Pu Lawmai min hek thin, mi hek mang an lo tih zel vangin chuvang vawiinah kan inkhawm thei a lawmawm ka ti a. Thudik lo hi ka sawi dawn lo tih kha mipuite lo hlim hmasa ula tih kha thu hmasa sawi ka duh a ni. Niminah kan nupa in lo kan feh a, ka fapa leh ka puzawnpa fanu te an awm a, inah naupang zawng an awm a. Chumi ah chuan sunah an lo kal a, Lianhna khawlui ah CNDF sipai te hian ka fapa Lalmesaka kum 12 mi a nia, ka puzawnpa fanu Vanlal Vanlalzawmi kum 10 mi a ni. Chumi hnenah chuan i pa haw hnenah lo fimkhur tawh rawh se tiin an chah a ni. Chu chu eng nge ka fimkhur ang, eng nge ka tih tih kha ka hre ve lo a ni. Min thah tum nge, engtin nge tih an tum, i pa kha lo fimkhur tawh rawh se tih kha an lo chah a ni. Chumi rual chuan Tiau ah kan khua lian hna a cheng ve tho Pau Tin Thanga kan tih chuan ka pianna pu Pau Khananga hnenah i tupa Vanlalawm hi ka kap hlum dawn nakinah chuan rei lo te ka that dawn a ni ti khan lo chah bawk a ni. Chu pa chu eng pawl nge? Chu pa chu a hmasa chuanin hun rei tak khan CNA a thawk thin a ni. Chu chu thawk chhunzawm thei tawh loin an ban a ni. Chu pa chu a ni a, ka pu khan Khawi lamah nge a luh deuh ber? Khawi lamah? Tunah hianin Falam CDF lamah awmin ka hria. CNO CNDF lamah. Aw CNDF lamah hian CNDF lamah maw? Chu pa chuan a rawn kha a rawn vo che a. Aw min vo a ni. Ka pu hnenah a cha a ni. Chuan ka pu chuan in ka hawn vel leh an lo phone chho a ni. Ka tupa kha fimkhur rawh se. Pau Tinthanga chuan ka kap hlum dawn a tih avangin ka hlauthawng a nia ti khan ka pu khan min lo phone a ni. Chu chu ka lilun em em mai a. Inah sipai ten an lo vo bawk sia CNDF ten maw. Chuanin Tiauah Pau Tinthangin lo vo bawk a. Chu chu eng nge thil awmzia tih hi ka hrethiam ve lo a. Eng nge thil sual kan tih an hnenah thil sual ka tih sual awm em tih kha ka lo ngaihtuah mahse ka rilru na ve a ni. Vawiinah min kawm theihna hun min pek te ka lawm a ni tih kha sawi ka duh a ni. Ni e, a tha lo khawp mai a CNDF te an chet dan hi rawngbawltu te thleng mah leh rawngbawltu an ni emaw ni lo emaw civil chunga heng tianga dik lo taka inchal delhna inrah behna mahni right thlanga intihchhiat sak duhna hi sual sipai nen danglamna awm lova hei hi an insiam that loh chuanin mipuite hian an tuar zel thei tihna laiah khan ni se. Chuanin invo chungchang reng rengah khanin an fate kum tling lo naupang rilru thianghlim tak an ni a, an fate tan chuan an hlauthawng dawn a ni. Chuanin naupang rilru thianghlim tak an ni a, khang tianga naupang chunga khang tianga thil va tih kha thil tha lo tak a nih mai bakah tha chungchang an vonaah pawh a pu hnenah an lo sawi a, a pu kum upa tak a nih ka ring a. Chu chu khang tianga tar chak loh hnenah te khang tianga invona chhungkua va tibuai ang zawnga va khawsak zel te pawh kha thil tha lo tak a ni a. Pu Vanlalawma hian tihsual a nei miah lo a, amah pawhin thudik tak a sawi a. Pu Vanlalawma Eng emaw ah thil sawi fel tur an nei nih chuan Pu Vanlalawma hi an hrilh mai tur a ni. Thil ni lo lo unau chawk buai ang zawng tur ang te, inhuatna awm tur ang zawng te an lo hek ve thei a ni. Chumi ah chuanin thu fix mai lovin Pu Vanlalawma ngei hi puitling takin an bia anga thu an sawi ho anga unau khang tiangah chuan thil hi a fel leh mai tur a nia. Amah engmah be miah lova khang tianga invona leh chhungte hnena inrikrapna kha thil tha lo tak a niin ka hria a. Pu Vanlalawma chunga thil thleng hi thlirtu mipuite zawng zawng chungah kan chunga thil thleng ve vek thei a nih vangin heng tiang hi Chin National pumhuap kan vai ngaihtuah chi leh thil tha sawi ho chi nia ka ngai bawk a ni. Chutichuan nangmah ah khami Saṭawm lam conference ah khanin CNDF ho khanin min man tawh a te i tia. Khami ah khanin thil thuleng vak hi a tam khawp mai a, thil awmzia te mi han hrilh thei ngem engvang a man che nge an nih tih te eng nge thil thlen awmzia khang hun lai khan engtik kum a thil thleng nge te pawh ha chiang takin mi han hrilh thei ngem. Awle hrilh thei e. Nichin a i zawng hmasak khanin ni lok thal kha ni 2025 ni ta ni. Cu cun ni mina an vo na tiau ah le kan inn ah naupang te nen ah maw. Cucu ni ta sala tuna i zawhnak kha conference ni 29 mi thla a kan neih kha in min man to ne voi ni ti kha ka soi a. Amaherawhchu chipchial takin ka sawi ta lo a ni. Khami thu le a lo thei lo Thian nei thang ah hian dawn hmurum nen hian in Pu Vanlalawm ah an hmanna chhan kha lian hna ah CNDF camp a hal vang a ni private thil sual tih vang a ni ti khan in media a lo sawi a ni. Kha kha dawn hmurum ti a sawi ka duh. Engvang nge min hmanna chhan tih kha khami kha 2023 a nia. Thla thum thla March thla ni 27 a nia khami ni kha. Kha kha kei in Ṭiau kawngah lo ka nei a. Chuanin ram kha kum tinin kan ram kha kang a ni. Chuan khami ni kha ka fapa Lalmisaka nen khan kel chaw la tur in Ṭiau kawngah kan kal kan fe ni tia chaw la in. Chumi ni ah chuan ram a kang. Ani ni atang kang daih tawh. In kal hma tang khan ram a Kan kal hma ani te kan kang tawh ni thum lai ni tawh. Oh, ni thum. Tui thapa lam tang kang so ni. Oh, ni A lo kang so aw, a lo kang so zel a. Ram a lo kang so zel avang khanin kei khan ram kang kha kan ram lian hna chin kha lo kang so ti kha ka ngaihtuah lo a. Kel chaw lo kan lo suk ve mai ni. Khami kan suk thla kha kan khua tuna Pau Tin Than le anau te ho ti mai ang. Ani khanin Pu Vanlalawm a hal a ni. Kan hmi ngei in kan hmu ti khan CNDF hnenah khan min hek a ni. Min hek a tah chuanin a kang so vek a, kei kha lo ka nei bawk sia. Kel chu ka la bawk sia. Chuan mei ah kha tui thapa lam tan tinga lam tan khan lo kang so bawk sia. Khami a kang ngai khanin a hmutu te khan hei chu Pu Lawm hal a ni lo. Tui nga tang lo kang so lawm an ti ve ni. Keimah an man lai khan maw? Tetti hriatpui tu puk ani. Khami tui nga ram kang so hretu te kha maw? Chuan Pau Din Thang le nau tho khan tu van la lawm hal ni kan hmu lawm kan mit ngei kan hmu ti khan a lo he ta ni. Ta chuan Falam Season fin min man ta ni. Min man a kan mit an tuam sak a ka ke pawh an ka kut pawh an tawn vek a bai an tawn kawp vek a. An phuar vek An phuar vek a ti khan bai an phuar ni. Maw ka mit pawh an tawn vek a ti khan engmah zaw tawh lo nangmah ni ni tuk mai i ni ni lo ti kha um tawh lo ram i hal chuanin kan i sakhan zong zong kang vek kan bom zong zong kang fai vek nang lo chu tuma ni lo nangmah ni te chuanin khami min man lai khan ka mit khan tuam a Pau Tin Thang chuan in ka hlum lo chuan keimah ka lo kap hlum ang ti a tawng lai pawh ka hre ngei Pau Tin Thang chuan maw chuanin an lo man lo phul thla a tuichil ah ka mit an phelh chuan ka kut chuan a phelh chuang lo a tah chuanin kan hnu leh kan chhung leh khat te hian ram kang chungchang lo hriat avangin pu te ho HPO hruaitu te leh khawpui te ho tan lo phone a kawtse ah min lo dang ani kawtse ah Pu Vanlalawm in hmanna chhan hi evidence in hmu em in piah thei em ti kha ani tah chuan Pu Vanlalawm hian lo hal tak tak ni se chuanin keini pawh kan chhan thei lo amah chu dawr mulum nen in puh tih kan hria tih khanin min lo la haw ti mai ang maw min lo la a a zan a zan kan haw a ni chuan ni mi a tu ah 28 ah Ani chuan HPO CDF Hualngo ram chuanin nangmah i dikna ah khan rawn dinpui lo che sela an kap hlum daih tawng cheu tiraw CNDF in an tina kap hlum ang a san chu mit an tuam a fanu khan min zui a tum a i pa chu chuan kan kap hlum a ti chuti khawp chuan kan buai kan ri ra ni chu CNDF chu te chu keimah ha ni loin dawt mulum nen Pau Tin Thang te ho khan min lo hek a CNDF sipai ho kha thil dik tak kha an chhui lo a. Min mawhpuhna kha an lo ring ve chat a, an lo man kha poi ka ti. Thudik tak lo zawt a, khuilai tang nge kang, ram kang khui tang nge lo chuak a ti te kha lo chhui vek ta se chuan kei pawn ka hrethiam. Amah chu ka khaw chhung te ho a sawi ang ang a lo pawm ta vek mai kha thudik leh dik lo kha an lo hre chang tawh lo ni. Kha kha poi ka tihna. Chuan chhunzawm thei em? Chuan a vawi hnihna kha 2024 a min hman pawh khu inah kan chhungkua kan awm a, engmah a chhunah Tio ah kan kohhran biakinn ah meeting na kan nei a, chu kan awm lai chuanin engmah mumal thutak dawt engmaw neuh neuh thil hnathawh ka nei lo. Biakinn ah kan committee a ni kan kohhran chungchang a maw a zan ah khanin Darcheu leh Thawnei Thang te chuan Vannei Thiam pasal an man a ni. Hualngo ram police te hian chu chu engvang nge an hman tih chuanin Lianhna ah Lalnunsang Thianukmawi te nupa kha an inhau a ni. An inhau a, a pasalin a nupui khut a thlak. Chuanin a khut a thlak kha a nupuiin a lungawi lo a, Lianhna ah LAB hruaitu ten a lo theh lut a ni. Chu chu kan sawi fel sak a, i buai tawh lo turin that takin kan rim. Man leh mawi chungchang pawh kan sawi fel. Mahse an lungawi lo va. Falam CNDF hruaitute hnenah kan khua VC an dah maw kha hnen paceu te hnenah Darceu te hnenah an lo thlen leh a ni. An lo thlen leh a an ti buai ta. A hmeichhe zawk kha an vo ta a ni. Dawt i sawi i dik lo tih zawng kha an lo vo ta a ni. Kha kha hmeichhia kha pawl 12 lai lo ni bawk sia, kawl tawngah thiam bawk sia. An vo na kha ngai thei lo a, rang takin tlan thla Hualngoram police hnenah ri ah a lo theh lut a ni. A lo tai a ni. A lo tai an lo man a ni. Kha kha keimah tai ni loin Thiamneithanga sawi dan chuan Pu Vanlalawmen Darcheu te ho kha a tai a, zel a dah ti a ni. Dawt thusawi a ni. Tuna Bible ka sawi ang khanin thudik chiah ka sawi. Hmeichhe chungchangah, hmeichhe khutthlak chungchangah an man zawk a ni kha kha. Chuan an inlem a, lehkha te an siam a. Hemi thu ah. An man HPO CDF Hualngoram Police in an man chhan chu Hmeichhia khutthlak hmeichhia kut an thlak avang. Vo vang le. A pasal in a khutthlak a, chuan a tai a. Chuanin kan sawi fel sak a. LAD lam chuan kan ti fel tawh a, mahse a chhung leh khat te kha maw a mipa a votu chhung leh khat te kha CNDF lam an nih avangin a hran an sawi leh a hmeichhe zawk kha an vo ta a ni. Chu chu a thinrim a, ri ah lo tlan thla kan Hualngoram police in hnenah a tai. Chu chu an hman a chhan kha a ni. Keimah vang ni loin kei chu ka hriatpui lo hrim hrim. Chuan Pau Tinthanga kha hmeichhia nula Vanneisungi kan tih kha pawngsual a tum a, a hmeichhia in a tai. Chu chu an man bawk a ni. Mahse leilo te ah an insawi lem leh a. Aw a hmeichhia an sawi a chuan a hmeichhia nu leh pa te chhung leh khat te nen i ri ah an sawi lem a, i ngaidam tawn a, an infel leh mai ni. Chu chu keima tai a ni lo. Thudik tak ka sawi ni. A hmeichhia tai. Chuan Darcheu leh naute ho tan pawh khu hmeichhe tai a ni. Pakhat mah ka tel lo. Amah chu Thianneithang hian Pu Vanlalawm a tai tih khan lo media lo theih dalh ta vak mai ni. Dawt muhlawm a ni tia sawi ka duh. Chuan khami an hman zan khanin kei kha min man tel ve a ni. Pu Vanlalawm hek a nih vangin tiin fa hek min man a ni. Min man a media min phul tlang. Zan khat ah an dah. Kan veng ah maw khami kan kem ah khan zan varin lei ka chungah min pui a ka kut lehlam lehlam an ṭawm bet a sipai ve min pui A va hreawm dawn ve. Chuti khawp chuan min siam a ni. Chu chu engvang nge ka tia ka ngaihtuah thin a. Falam CNF ho hi an sualna ka hai lang ngai lo. Anni pawh voi khama ka do ngai lo. An huat thu pawh aw an huat thu pawh ka sawi ngai lo. Mahse engvangin ti khawp a min tih duh hi kan chhui ve thin ni. Amah chu kan khaw ho lian hna ti meng maw lian na khaw lui awm zong zong hi a kei pawh kei thlengin Sai hmun kan pem so vek kan nia. Lehkha kha mapung ti number kha an lo ziak a, a lo ziak vek a. Chuan an sai tir vek a. Chuanin Pu Roma chumi hmunah ram a zuar, chumi hmunah ram a zuar, mipuiin kan duh lo ni, lo man ro ti khan lo tai a ni, an lo tai a ni. Tu hnenah nge an Falam CNDF hnenah an tai a ni. Falam CNO CNDF hnenah maw? Aw, cucu min hman a chan ber kha ni. Cucu cumi bakah Pu Vanlalawma hian cumi ni ah HPO hming in lehkha cu ticun a chuah. Cumi ni ah a chuah ti khan in an lo siam zel a ni. Cumi in cun min man ta ni. CNDF hoi ne. Aw, min man ah zan li le ni li ka tang. Zan li. Aw. Chuan ka thlen velah chuan voi sawm min vua. Pating kan nia. Min mut tir a, ka hnung zang ah voi sawm min vua. Na khawmh mai. Amah chu engvang nge ka sawi tih chuan thudik hi lo ni se chuan min man lo tur, min vaw lo tur maw? Mahse, khawchhung tein misual mi ṭha lo a ni tia an hekna vangin an awih zel kha pui ka ti Falam CNDF hian maw? Lianna khua ah hian mi fel tak tak an awm ve tho, an awm ve tho. Amah chu khatiang te thu lawn se, mi sia te pawh lo dah se a ṭha a. Amaherawhchu raltlan in leh lo pawh nei lo. Raltlan a pem ve mai te thu an awih a, in leh lo nei lo te pawh thu an awih a. Chutiang min kidnap thin kha chu na ka ti a ni. Chuan nidang ah khatiang kha awm tawh lo se ti kha ka duh a ni. Maw? Chuanin a pawimawh em em ka ti chu tunah Salai Thanga, Thenei Thanga thusawi kha keini lianna ram in hmun kan siam te kha 2020 kum an ni tawh. Sorkar rambuai hma kan siam a ni. Mayaka te nen, Thuyuk te nen, mi tei sipin kan zavaiin an hriatpui thap kan siam a ni. Hemi tlang chuan khan kan siam a, in khat in nuaih khat motor kawng laih man in khat in nuaih khat an pe a, nuaih khat zel in kan pe. Chu chu a lehkha phone ah a lo ziah dan chuan, media a ziah dan chuan Pu Vanlalawma hote leh a ti. Hualngo ram chhunga HPO hruaitu te leh Tiau thalai hruaitu te nen an inkawp a, lianna ram kha an zuar a ni tih kha dawn hmulung nen lo puh leh vak a ni. Kha zawng zawng kha Hualngo ram din chhuah hmain ana tin hmain ti mai maw 2020 kuma kan thil siam tawh a ni. In hmun te maw sorkar hriatpui thapa kan siam tawh a ni. Chung te chu mi sualna zawngin ti mai ang. Hualngo ram HPO sualna hailan tumin dawt hmun an phuah chawp a ni. Vanlalawm an thaba an ei ho a ni tio trai te nen ti khanin media lo theh delh ta vak mai ni. Kha kha dawt hmun hlawm a ni ti kha sawi ka duh. A duh a, thudik tak a hriat duh chuan amah kha a ngam tak tak nih chuan lo haw sela. Simon-a pawh haw sela kan sawi dun ang. Ngam chuan a ral tang min bei lo se ka duh a ni. Nangmah hektute hi an ral tlan tihna em ni? Amah hi ral tlan ti lem ah ram dang a kal ta a ni. Ram dang tang min bei a ni. Burma chungah an um chuang lo. Um lo, amah um lo. Ral tlan. I tuna media thehdarh tupa cu ram dang a um ta ni. Chuan tuna kan khua ah Hualngo ram CDF le CNDF, CNO in kah tu rang ci maw, in mu thei lo tu rang cia siamtu, tibuaitu char char kha cu a bulpui ber cu lian hna tang lo chok ai ti kha mipi lo hre saka to. A chan cu CNF nih hruaitu te nih cu pa cun cu ti cun ti cu ti cun a ti huango ti cun cu ti cun an ti kan khua ti kha dawn hmu lum nen a pu te na thuan soi zel si a. A pu ten an oi ve mai. Engvang an oi ti chuan in heta Hualngo ram din chuah tir khan Hualngo ram CNG te khan lo kal a kan khua lian hna maw CNG tu an lo kal a kan pum khawm ani an pum khawm a chuan kan khuapa pakhat chuan engti a ti e Hualngo ram sipai te hian min min bei an tum khawngaih ten min chan ro dian lo phone a Falam CNDF kha 30 lai lo kal ani 2023 23 khan chuti khop chuan dawt a sei vangin an oi ama silai nen di thap thap in lo kal ani kan meeting an lo hual thap ani. In meeting lai lo. Oh, kan meeting lai pawh se heta chile zunga kan meeting ani chu min hual veka sipai ho chu an ngoi reng amo upa te pawh pulam zel pawh an tera kan in bei vang mai engvang nge hual ngoi tan tia hual ngoi tan kan lo a ram chung om kan ni. Chiah ni that ni ah he ti Hualngo ram din chuah hma pawhin kan tu le pa te pawh a hmaan bei ah pawh chiah ni kan tawh in that ni kan tawh in hai heng chawh te maw khuathar cio unau vek kan in ṭawm vek. Chuvang a ram chungah kan om chuanin an thu te kan zawm mai tho ni. Heta Mizoram ah kan kal thin kei pawh kum tam tak ka pem a. Anmahni awm angin ka awm ve thin. Heta Hualngo ram a din tawh chuanin anmahni kaihhruaina kan awm ve mai tur a ni. Tih thu kha ka sawi mai cho ni. Anni ka ṭan lutuk vang pawh ni lo. Engvangin chu i thinrim a tih khan nasa takin kan bei a ni. Tah chuan a pu te pawh chuan hriat ngaih nam si lo an lo haw leh a. Mahse an haw hnuah mipui chu kan haw ta a ni. Sipai te khan min ko hla ka inah khan ramhnuai ah an lo ko hla. Pu Lawm a ti. Engvang nge huang te em em ei thawp a ti. Ka chalah khan silai khan min tin ei. CNDF ho in i chalah silai tin chet. Min tin a i thawp leh dawn an tia. He mi huang ka thawp avanga min man theihna leh min kah hlawm theihna chhan awm chuan ti mai ro. Amah chu a ram chungah ka um a ni. Kan dem lo chu. A ram chungah ka um avangin anmah nih kaihhruainak chuan ka um ang Ka um mai a ni. In huat thu ka sawi hei nem. In sual ka sawi lo va. Engvang nge chuti min kal tum hnga ta ka tia. Angin a vo ringawt zawng chuanin min vo tam tawh thawkhat. Amah chu engah mah ka ngai lo. Chuan Amah chu tuna min ti leh zel kha chu ka ngai thei tawh lo maw? Voi hnih an man tawh che tawh. A voi hnih man tawh. Tum hnih kan ti thiang chu a hmasa khanin khuahal a dik lo taka an hekna cheu a khan man che a. Chuanin a voi hnihna kha hmeichhia an pawngsual tum le hmeichhia kut an thlak avanga hmeichhia nu in report a pek kha. Keimah hek ah an pu a, keimah an man tel. An man tel che a. Kan in thleng an ni pawh a chuah a, Hualngo police an chuah a, pathum tang te kha maw. Cun from CND4 min chuah. An in thleng dan i. Kan case cu min miah lo. Ani cu hmeichhe chungchang nia. Nang ne in kum kaihna nei miah nei lo. Mahse van lo ma hek van man ti zong kha an lo hek avangin keimah chuah chuan ani pathum an chuak dawn. Kei ka chuah lo cu an chuak dawn lo ti zong an lo be ni. Cu chuan kut an lo thlak cia CNDF ho in voi sawm. Voi sawm in kut an thlak. An vuah cia. An hmai ten khoi am i lu te. Ka lu ah cun khoi lo ka hnung zang ah. Hemi vuak na maw voi sawm mi vua ni. Cu cu ka ngaihtuah thina rongbawltu ting lo mai la. Longbawl in ka chuak a kum hnih lai longbawl in ka chuak a. Tunah ka umna pawl hi anni CNF kaihhruainak chung um deuh vangin kei pawh kha nuam ka ti lem tawh lo a chawlh ka la tunah hi chuan ka la bang ka la chawl a ni ti kha sawi ka tum bawk a ni. Ni e, thirtute kan lo hre theuh nga. Pu Vanlal lawma thil chunga thil thleng hi a fair lo a ni. A fair miah lo a heng tiang hi thil kalphung dan tur a ni miah lo a, hnam inhmuhsitna te pawh kan ti thei ang chu, hnam inthliarna te pawh kan ti thei ang chu. Pu Vanlallawma hi Ngawn pastor Ngawn mi a ni a, tunah Ngawn sipai te emaw Ngawn council lian tak lo ding se Pu Vanlallawma chunga thil thleng hi Ngawn mi te chung tumah a thleng lo mai thei ni. Chungtiang chiahin Pu Vanlallawma chunga thil thleng hi kan chungah han thleng dawn in han ngai ta vek ila, kan pastor te maw kan chungah emaw chuanin Zahau pastor chungah te lo thleng ta se an rilru na viau mai thei ni. Chuvangin ram leh hnam damna kan duh chuan tumah inthliarbikna awm lo se, inhmuhsitna awm lo se, mimal inbeihna awm lo se, thianghlim takin Pathian thu nen political hi khel ta zawk ila. Chu chuanin kan ramah insuihkhawm kan duh kan duhna ah hian a puitling zawk viau mai thei ni. Chuti ni lova min support lo avanga tia a lu ah silaiin an tin thul, an vaw thul, an man thul, engmah chhui chiang mumal loin kah hlum hial te kha an lo tum tawh a. Chungte avangin HPOCD Hualngo ram awm lo phei se an kap hlum daih mai thei ni tih te pawh kha a hun lai boruak kha a sosang hle mai a. Chungte avang chuanin rawngbawltute hi an tling emaw an tling lo emaw tumah fel famkim kan awm lo a. Pu Vanlallawma hi hnam dang a ni lo, kan unau, kan thisen zawmpui chhulkhat chhuak Ngawn unau te an ni. Hnam dang kan hmangaihna pawh tluk lo maw? Hnam dang ni se khang tiang em khan kan ti lo mai thei ni Pu Vanlallawma hi phungki te ni se maw? Phungki te ni se kutthlak te sawisak vak vak te kha phungki chungah awm lo mai thei a ni. Mahse kan unau te pastor te chungah engatinge hnam dang mi te chunga kan tih hreh em em kan tih miah lo tur pawh kan unau te chungah ngatinge kan tih hreh miah lo tih te pawh kha Tharum hmanga inbeihna te hi chu thil ṭha lo tak a ni a, insiam ṭha tawn zel tur kan ni a. Pu Vanlalawma kan mawhpuh viau nih chuan Pu Vanlalawma chunga thil thleng fair lo taka thil thleng te hi kan chungah thleng se kan duh tumah thlirtute kan duh kan ring miah lo a. Chuvangin Taya bia ṭam u an tih in lungrualna in level khata lenna Tumah in khiar hran lohna kha he kan ram mipuite, rawngbawltute hian a bik takin an mamawh takzet a, kan mamawh tlang takzet a ni tih kha ka rawn sawi ni se. Chuanin nangmah a tawp berna mipui ah mipui ah fuih duh leh chah duh te i nei hrim hrim em? Sawi tur ka nei tawh mal chu a tawi zawng ka sawi nga a tawpna ber ah chuan 2016 ah lianna ka zawm zo a ni. Chumi hma chuanin rianna ram tih hi an sawi thin a, Tiau tui tui nga thleng an ti thin. Amah chu a sawi ringawt kha a ni. Rianna ram hemi chen ram kan nei tih pawh an hre lo. Maw chuti chuan kan ni so zel a. Amaherawhchu min ka sual an zawn nasa ber chu Pu Vanlalawma hianin ram ei ru, ram hralh ram nen sumdawng tih thu kha tun thlang min mawhpuhna kha a ni. Amaherawhchu khami kha sawifiah ka duh a. Kha ka then ma vekin hemi tiau i mi tlang zawng zawng ti meng he zawng zawng hi mi in mi ta vek ni tawh. Mi in ram a hauh a, lian hna um nasa te khan ri in man an hauh an hauh a, lo ten an nei a, chiat su ten an ching a. Chu chu an nei a, tiau a pui so tawh em avangin in hmun an thit an thit an lo nei so vek tawh a. Chuanin keini lian hna pem thal te kha engmah kan nei lo a. Chuai mai ka zungah te pine thleng ka zu dil a ni. Tuna tiau a lo nei te mi hausa te hi khawngaih takin in lo te hi min then thei dawn em? Kan harsa ve si a ti ka dil ni. An phalna thlapin an mi gram kha eka thum te nih chuan eka li te nih chuan eka khat te min phel a. Chu chu anmahni phalna thlapin le hruaitute sorkar phalna thlapin kawng kan lai a, inchialan kan siam a ni. Chu chu inn khat ah nuaih khat kalkawng man kha an pe a, kan pe zel a ni. Chutia ka thawh kha kan kho chuan thaw in an hre lo. Mi ta an dah vek kha a ni. Mi ram tih vek kha a ni. Amaherawhchu khami zingah khan kan kan pawisa sen lo JCB laih man zawng zawng te kha pek a ngaih ve avangin khami in mun pahnih pathum kha hralh in JCB kha ka pe a ni. Chu chu ram ei rum min tihna chhan ber kha a ni. Maw a thawhna kei lo. Khami ram kha in hmun a nih theihna tur chuan kalkawng laih a ngaih avangin Inchialan kha siam a ngaih avangin ka siam a, chuanin a laihna man kha inn hmun pahnih pakhat hlat in ka pe sawk a ni ti kha mipui in lo hria sela, a hran a a lak a ka hralh kha um lo. Mipui hriat pek le cio a unaute hriatpuina thlap in an pek sa thlap kha ka siam zawk a ni. Chuanin khami kha thuran tio in a inzawm ni ta ni. Chuan ram thu ah heta rian khuathar le khualui um ta. Ram kan inthen zungah chuan a dik taka ramri then um lo. Lianna khualui in khuathar tui nga thleng pawh tui thap thleng pawh kan nei thei. Chuan khuathar pawh in khitah keimahni haiheng le cawhte inzawmna thleng pawh an nei thei. Kan in pum tlang vek a ni lo kha. Amaherawhchu hun rei lo te ah khanin a chin kha an lo siam ve deuh. Keini lian khuathar in a chak lam kha a hra ve deuh vangin nangni tan pawh tio lam kal kha a hra ve deuh. Chuvang mahni khuahnai tete kha in nei in in zem tawh mai lan ti. Chu mahni khuahnai theu to ka in zem tawh. Mahni thawh chin chiah kan nei. Mahni thawh chin chiah chuanin ram hralh min ti a, ram ei ru an ti. Khami zia bawk khuathar chak a meter um ta ni. Khami phei le vel kha chung zong kha chu lian hai kan pai. An hnuai zong chu khuathar in an pai ta ni. Khuathar in amah ni thu keini kan in sai tawh lo ti meng maw kan in thu kan nei thei tawh lo. A chak zong metal chak zong chu thu kan nei. Khami zingah khan ram hralh an tihna chan kha. Amah cu a ram hralh loin banhla ka phun teo a. Banhla kha ka hralh a tio a pastor dam mai lui. Maw a ram ni loin banhla le phung ke rua kha ka hralh ni. Cu cia cu hmun khat. Maw na cing le i rua cing cu mitin point an hralh thiang vek alawm. Kha kha ram hralh an hlei nem. Kha kha cu an lo hre sual hle a nih dawn chu. Chu chu ni ta chuan tuna kan khaw hnai zawng zawng ram zawng zawng te kha tu VC lai nge an hralh tu te nge ei ru ka phawrh chhuak vek a nih dawn chuan ram ei ru tih min tih chuan maw sorkar that hun lai maw tuna kan HP maw ka theih luh chuan kan tang vek an khaw tangin an VC lai thal an ei ru vek a kan reserve zawng zawng an va fai vek a maw a VC hmasa sa in ram an ei a an hralh a chu te chu pakhat man sawi lo kei 2016 awm tir chauh ka nia chu pawh chu Tiau in hmun leh khawtlang tan ka siam a, chuanin Tiau kawngah banla huan ka nei a, chu chu ka hralh a, a chhakah khin hmun khat ka nei a, lo pakhat maw? Chu chu ni mai a, ani in khatin lo pali panga te an nei a, duh tawkin an khawsa, tuman sawi ngai lo. Amah chu kei kher engvang nge min chhaichhiat, ram ei chhetu tia min puh zel tih kha mipui in lo hre ve sela, dawt muhlum zel a, mi an theh del kha dawt a ni. A taka inhriat duh chuan a hmuna awm te kha thu te lo rawn ve sela tih kha sawi ka duh. Amah chu a zahthlak ka ti a, keimah pawh a hminchhiat thlak. Tunah media chuan ka hming kha a thang tak tak mai a, ka chhung leh khat te hian lang tawh suh media vui kha lang tawh suh min ti hial a ni. Amah chu ka nih lohna kha min hai lang a, dawt nen min puh chuan ka ngai thei bik hleinem. Chuvangin thudik chu ka hai lang anga, thudik lo chu ka sawi lo ang, thudik chiah sawi ang tiin ka chhung leh khat te nen chuan ka chhang. Chuan tunah media ka lo lang leh a, min that duh khawpin in thinrim leh ang. Aw, ka hre sa vek. Amah chu hemi media ka lan avang leh hriamhma ka pu anih chuan ka ka fate pakua leh ka nupui kan chhungkua ah hriamhma pakhat pakhat a tu hnenah maw lo kan pu thei a ni. Chuan eng nga thi nge tih hriat loh pawh kan ni maithei a ni. Khami kan nih hun hunah chuanin Lianna khua min hek thin tute leh min man thin tute kha mipuiin chu mi tu chu mi hote tih chu a ni maw tih kha mipuiin lo hria se ka duh a ni. Maw? Khatiang palh kan ton chuan tumah dang ni lo min man thin tute leh kan khua min hek tute a ni tih kha mipui hnenah hriattir ka duh a ni. Chuanin thu hre duh pawimawh an neih tak a nih chuan mihring kan nih unau theuh kan nia min kawm ve tawh sela. A chuti chuan an ti a chuti chuan a nia engpawh ni se lo hrethiam dawn nia tih khan inkawm te te ila tha te tein lo sawi ila. Chu chu ka duh. Mi zawng zawnga thusawi kha lo pawm tawh lo se. Chuanin kan khua thusawitute hi lo hrechiang sela, eng nge dinhmun an nih, a nihna te kha lo hriatpui ve tawh sela, an pute hian awi tur leh awi lo tur chin te pawh lo hria sela, an hekna ang ang kha lo pawm tawh lo se. Chuti a nih loh chuan an awi zel nih chuanin Nakinah buaina hei aiin kan sang ang tih kha chu ka chiang a ni. Chuvang an hekna te leh thil tha lo an tih zawng zawng te pawh khu an ni lam pawhin lehlam pawhin lo hrethiam tawh sela tih kha chah ka duh bawk a ni. Awle, thlirtute kan var pawh viau pawhin ka ring a, kei pawhin ka var pawh hle mai a.